গতিকে আমাৰ যিমান নেকি আমাৰ কিবা অস্ত্ৰ সামৰিক বা এইটো কি আমাৰ পোছাক যিমান আছে, আমি এইখিনি মানে আমি জুই জ্বলাই দিওঁ। গতিকে এই বস্তু সামগ্ৰী লৈ মানে পুনৰ অসামাজিক কাৰ্য লিপ্ত নহয়, তাৰ বাবে আমি আমাৰ যদি আমাৰ বস্ত্ৰ বাহিনী গোটেই জ্বলাই কিনি ধ্বংস কৰি দিওঁ। এতিয়া আপোনালোকে মানে আজিৰ পৰা আপোনালোকৰ যদি কাপোৰবোৰ বেলেগে ব্যৱহাৰ কৰিব নোৱাৰিব বুলি আপোনালোকে হয়, এইটো আমাৰ কাপোৰ দি এইটো কোনোবা অন্য মানুহে যদি ব্যৱহাৰ কৰি অসামাজিক কাৰ্যত যদি লিপ্ত হয়, তেতিয়াহ'লে আমাৰ দায়িত্ব নহয়, দায়িত্ববিহীন। গতিকে Aphrangsi nelitum arideng kroi pen kachesong, chesong bom angbong 2011 January 8 tarik nelitum song mahang patheklo, KPLT, Karbi People Liberation Tiger, kethekpet KPLT. Laso song, Hiliro song pen nelitum mahang patheklo. Pathekdet pen aphi vangbom angbom nelitum sorkar pen pu kachingki than kadokave, lamdon chetok, 4 September 2021 nelitum lamdon chetoklo, peace accord. Si halabangso along nelitum kadokave ning kangsamlo, so pensi nelitum kadokave kroidun si mon lamdon chetoklo. Si pini nelitum ke asong kepajut mate angdung kitilo pini. Pusi kadokave solangdo Karbi Anglong arat aphanta si kachoro kangtung lalo, je ningkan kre-isi nelitum habit kedo-an ahut nangkacherap nangkachetodun, kesung keboi nangkepo nangkechakdun atum an aphanta kero pilo, pen apar nangkacherap atum an kero pilo, pen kethitang, tangte nangchesongdun bom un ahut kethi atum aphan tame, Arnam arni kangtang tame, alangtum aphan tame, kadokave alangtum aphan ta nelitum hirjume hangpilo. Si neli lamthe ke.